္ဂလာပါဒီချိန်မို့ပါဒီနေ့ဒီချက်က အင်္ဂလိပ်စာဆွေးနွေးပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေကိုဒီဗီဒီယိုမှာပြောသွားပြမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဘာတွေပြောမှလဲဆိုတာကိုနားထောင်ကြည့်အောင်အဲ့တော့ပထမအဆုံးအနေနဲ့ကလေးတယောက်ကပြန်ပွဲဝင်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကအခြေခံတော့လုံးဝရှိနေရမှာပေါ့နော်အခြေခံမရှိဘဲနဲ့တော့ချေတို့ပြန်ပွဲကိုတော့ဝင်လို့မရပါဘူးဘာစွမ်းရည်ပဲဖြစ်ဖြစ်ပဲပြိုင်ပွဲပဲဖြစ်ဖြစ်ကျဲတို့ဒီဒါကတော့အခြေခံလေးတော့တည်ထားမှရမယ်ပြီးရင်လုံးဝကို perfect ဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်တော့အကောင်းဆုံးပေါ့နော်အဲ့တော့ပြိုင်ပွဲဝင်မဲ့ကလေးတွေမှာအင်္ဂလိပ်စာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အခြေခံတွေရှိရပါမယ်တချို့ကလေးတွေကြတော့ train ထားတာမရှိဘဲနဲ့ကျဲတို့ပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီလေကို grade 5 မလို့ဝင်ဖြေခိုင်း teacher တွေကဖြေခိုင်းလို့ဖြေလိုက်တယ်ဆိုတဲ့ကလေးတွေလည်းရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျလို့ရှိရင်မိဘတွေကဘယ်လိုလုပ်ရမလဲမသိဘူးတချို့ကြတော့ဒီကိုကလေးကိုရွေးလိုက်တယ်ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်ဟာတွေဘယ်လိုကြည့်ရမလဲမသိဘူးဘာတွေတိထားရမလဲပေါ့နော်ဘာတွေပြန်ရမှာလဲဆိုတာကိုမသိတဲ့မိဘတွေလည်းရှိတယ်ဒါဆိုရင်ဒီဗီဒီယိုမှာဒီချက်ကပြောပြပေးသွားမှာဖြစ်တယ်နော်အဲ့တော့ခုနပထမအဆုံးချက်အနေနဲ့ဒါအခြေခံတော့ရှိရမယ်ပေါ့နော်ဒါပြိုင်မယ်ဘာရမရချေတို့အတွေ့အကြုံတစ်ခုအနေနဲ့ပြိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါပထမအဆုံးတော့အခြေခံရှိရမယ်ပြီးရင်နောက်ခုကလူမကြရဘူးပေါ့နော်ပြီးရင်နောက်ခု presentation လုပ်တဲ့အခါမှာတွက်လက်စွာဒါကပြောနိုင်ရမယ်ပြောဆိုနိုင်ရမယ်ပေါ့နော်ဒါမှသာလျှင်ဒါကဥပမာမရဘူးဆိုရင်တော့မှပဲပေါ့နော်ဒီအကဲဖြတ်တဲ့တိုင်းနေအနေနဲ့ကိုကလေးဒီကလေးကိုပေါ့နော်နှစ်သက်မှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဟောဒီကလေးကတွတ်တွတ်လက်လက်နဲ့ပြောနိုင်တယ်အမှတ်ရမယ်ပေါ့နော်ဆိုလိုချင်တာတော့အမှတ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ချက်အနေနဲ့ကျတို့ကဒါက writing ပါမှာဖြစ်တဲ့အတွက်လက်ရည်လက်သားလေးတက်တက်ရရလေးဖြစ်နေဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်လက်ရည်လက်သားလေးတက်တက်ရရဖြစ်ရမယ်လမလာဘူးဆိုရင်တော့တိတိတက်တက်ကလေးနဲ့ပေါ့နော်ဒီ sentence တွေကိုရေးတဲ့အခါမှာတက်တက်ရရလေးရေးနိုင်တော့အကောင်းဆုံးဖြစ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုကတော့အတိကလုံးဝအချက်တွေပေါ့နော်ပြပြရမယ်။ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်အရင်ဆုံးသူက writing ရေးရပါမယ်။ writing ကတော့ဒီအားလုံးပေါင်းခေါင်းစဉ်5ခုသို့မဟုတ်6ခုပေါ့နော်6ခုတွေကနေမှချေရိုတွေဒီတိုင်းတွေကနေပြီးတော့တိုင်းတွေကတော့၎င်းပေါ့နော်သူတို့တွေကဒီကြီးကျက်တဲ့သူကတော့၎င်းချေရိုကမဲလေးနှိုက်မယ်မဲနှိုက်ပြီးလို့ရှိရင်ကြာလာတဲ့ခေါင်းစဉ်ကိုမလုပ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်ဖြည့်ဆိုသူတိုင်းကအကုန်လုံးဖြည့်ဆိုရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဖြည့်ဆိုချိန်ဒီတနားရီပေးထားပါတယ်ရမှတ်ကတော့90ပါစာလုံးရေအလုံး200ခန့်သတ်မှတ်ပေးထားပါတယ်ဒါက grade 5အတွက်ပြောတာဖြစ်တယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာခုနပြောလို့ရေးသားတဲ့ရေးသားရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ခုနခေါင်းစဉ်5ခုခေါင်းစဉ်6ခုတွေကတစ်ခုမင်းနိုင်တဲ့ဟာကြာသွားပြီဆိုပါစို့ဥပမာ school ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်လဲ daily routines ပေါ့စသည်ဖြင့်ခေါင်းစဉ်တစ်ခုကြာသွားပြီရေးတော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနတီချယ်ရှိကပြောခဲ့သလိုလက်ရေးလက်သားတက်တက်ရရကလေးရေးပြရမှာဖြစ်တယ်ပြီးရင်စာလုံးရေးအလုံး200ခန့်ရေးရမှာဖြစ်တယ်အလုံး200ဆိုတဲ့အခါမှာကျင်နောက်မှာလည်းပဲပြထားပြီးတယ်နော် simple as တွေအနေနဲ့အလုံး200ဆိုတာဥပမာစာလုံးပေါင်းတဲ့အလုံးရေးအတွက်ကိုပြောတာမဟုတ်နော်စကားစုတစ်စုပေါ့နော်စကားလုံးတစ်လုံးပေါ့ဥပမာmy name ဆိုလို့ရှိရင် my ကတစ်လုံးပေါ့နော် name ကကြတော့ဒုတိယတစ်လုံးဒါနှစ်လုံးပေါ့နော် my name is ဘသူပေါ့နော်စသည်ဖြင့်ဒါအဲ့လိုမျိုးရေးတွက်ရတာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင်စာလုံးရေး200ခန့်ရေးရမှာဖြစ်တယ်နော်ဒါဆိုရင် writing ပြီးသွားပြီဆိုရင်ကျတို့ဘာလုပ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင် introduce ပေါ့နော် introduce ကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကြာပန်းပြောရတာပေါ့ကြာပန်းပြောရတဲ့အခါကျတော့ကလေးကကလေးတော့မဟုတ်ကလေးလဲသူကိုယ်တိုင်နိုင်ရင်လဲနိုင်ရမယ်မေကဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လဲကြီးကျက်သူကနိုင်ရင်လဲနိုင်ပြီးမှာပေါ့နော်ကြာလာတဲ့မေဒီမေကိုဘာလုပ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်အကောင်းစဉ်တစ်ခုပေါ့နော်ကောင်းစဉ်5ခုတည်းကနိုင်လိုက်တဲ့မေတစ်ခုကိုကကြာပန်းပြောရမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကြာပန်းပြောမယ်ကြာပန်းပြောဆိုချိန်ကိုသူကဘယ်နှမပေးထားလဲသူ့ရဲ့ဘယ်နှမပေးထားလဲဆိုလို့ရှိရင်35မှတ်ပေးထားတယ်ဖြည့်ဆိုချိန်ကတော့3မိနစ်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်3မိနစ်အတွင်းမှာဒါက non stop ပေါ့နော်ဒါကပြောပြရမှာဖြစ်တယ်ခုနပြောသလိုပဲအရှိကတွတ်တွတ်လက်လက်နဲ့ presentation လုပ်နိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကလေးကအမှတ်ရမှာဖြစ်တယ်နော်နောက်ဆုံးတစ်ခုအနေနဲ့ကတော့ဒီချေတို့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင် topic 3ခုအတွက်မိခွန်းနေမိမှာပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လဲ topic မဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လဲမိခွန်း3ခုကိုသူတို့အကြောင်းအရာ3ခုမိမှာပေါ့တစ်ခုကိုသူက10မိနစ်ဖြည့်ဆိုခြင်းရပါတယ်အဲ့တော့3ပုတ်ဆိုတော့3မိနစ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွက်ရမှတ်ဒီ15မှတ်ဖြစ်ပါတယ်သူကတော့ဒီလိုမျိုးချေတို့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင် speaking question လေးတွေပေါ့နော်ဒါမျိုးတွေမိမှာပေါ့ဥပမာပြောတာနော်ဥပမာဆိုရင် what's your name ဒါကတော့လွယ်လွယ်ကြည့်တဲ့အတွက်ဘယ်သူမှတော့မမေးပါဘူးဥပမာ
ကျတို့ဒီရာသီဥတု season တွေအကြောင်းကိုဒါမေးနိုင်တယ်ပေါ့နော် season တွေအကြောင်းကိုမေးနိုင်တယ်တကယ်လို့ကိုကခုနကတော့ခေါင်းစဉ်တွေကိုတေချာရထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီထဲကအကြောင်းအရာတွေကိုပဲသူတို့ကမေးခွန်းပြန်ပြီးတော့ထုတ်ပြီးတော့မေးမှဖြစ်တဲ့အတွက်အဖြေတွေကအဲ့ဒီခုနကတော့ကိုဖတ်ထားမှတ်ထားတဲ့ကိုပြောနိုင်တယ်ပေါ့နော်ကိုရေးနိုင်တဲ့စာပိုက်တီထဲမှာအဖြေကပါပြီးသားပါเนาะဒါဆိုရင်ဖြေဆိုနိုင်ပါလိမ့်မယ်ဒီ oral test ကိုပေါ့နော်ကဲဒါဆိုရင်နောက်မှာကျဲဒီ sample essay တွေ10ပုတ်ပေးထားတဲ့ခေါင်းစဉ်10ခုပေါ့နော်ကြည့်ရမှာတော့ခေါင်းစဉ်5ခုသို့မဟုတ်ခေါင်းစဉ်6ခုပဲဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်တတိုင်းနဲ့တတိုင်းကတူချင်မှတော့တူလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ grade 5ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီလိုမျိုးဒီခေါင်းစဉ်တွေစင်တူပေါ့နော်စင်တူခေါင်းစဉ်တွေပဲဖြစ်ဖို့များတယ်ပြီးရင်နောက်တစ်ခု course ကကြတော့ကျတို့ဒီ textbook တွေကcourse ကကြတော့November ပေါ့နော်နိုဝင်ဘာလပေါ့နော်နိုဝင်ဘာလအထိကြည့်ပေးဖို့လိုတယ် Zanfime Amazon Zoo or says out no နော် October November ပေါ့ October သို့မဟုတ် November ကြည့်ထားလိုက်ဆိုရှင်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေပါလိမ့်မယ်နော်အဲ့ဒီကလည်းပဲသူကအကြောင်းအရာတွေကိုမေးကောင်းမေးပါလိမ့်မယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်နမူနာ essay လေးတွေကိုကြည့်အောင်ဒီဥစ္စာဒီကိုးကားဖို့အတွက်ဒီချေတို့လေ့လာဖို့ဖြစ်ပါတယ် copy လုပ်ဖို့မဟုတ်ပါဘူးဒီဟာလေးတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုက sentence လေးတွေကိုပိုင် sentence လေးတွေပြန်ပြီးတော့ရေးနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့အမှတ်ရပါတယ်เนาะအဲ့တော့အမှတ်ရတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာလဲဂျာခုနကတော့ပြောသလိုပဲပေါ့เนาะအမှတ်ပေးတဲ့ဒီသူ့ရဲ့ဆန်နှုန်းကကြတော့ကလေးတီသူကိုယ်တိုင်ဒါကဖြည့်ဆို့ထားတာမျိုးဖြစ်ရမယ်ကိုယ်တိုင်တော့ရေးတာဟုတ်တယ်เนาะပြိုင်နေကိုယ်တိုင်ရေးတာပဲကလေးကပြိုင်တာပဲလေဆိုပြီးတော့တချို့ကလေးတွေကြတော့ဆရာမတွေကရေးပေးထားတာမျိုးရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကိုအလွတ်ကျက်ပြီးတော့ဖြည့်ဆိုတာမျိုးပြီးလို့ရှိရင် essay စာအုပ်ထဲတွေကနေပြီးတော့တပုံစံနဲ့ကူးချတာမျိုးပြီးရင်ကလေးရဲ့ level နဲ့ကိုက်ညီကြော်တဲ့ပေါ့နော်စကားလုံးမျိုးတွေတုံးထားတာမျိုးဆိုလို့ရှိရင်အမှတ်ပေးစည်းမြင့်မှာဒါမပေးပါဘူးเนาะသူတို့တွေအမှတ်လျှော့ပါတယ်အဲ့တော့ကိုပိုင်ကိုယ့်ရဲ့ level နဲ့ကိုက်ပြီးတော့ဒီ grade 5 level နဲ့ကိုက်ပြီးတော့ sentence လေးတွေတိစောက်နိုင်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကိုပိုင်ဒီစကားလုံးလေးတွေနဲ့ sentence ကြောင်းကို sentence တွေကိုရေးနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကအမှတ်ပို့ပြီးတော့ရမှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော် okay ဒါဆိုရင်အားလုံးပဲအဆင်ပြေကြပါစေအခုဒီချေတို့ simple answer လေးတွေကြည့်ကြအောင်เนาะအဲ့ဒါဆိုရင်ခြေကအစစ်တပုတ်စီတိုင်းကိုခြေရွတ်ပြသွားမှာဖြစ်တယ်အကြီးကခုနဒါကကြတော့ခုန writing အတွက်လည်းဟုတ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်နောက်တစ်ခုကကြတော့introduction ပေါ့နော်ဂျပန်စကားပြောတာအတွက်လည်းဟုတ်တယ်အဲ့တော့ဂျပန်စကားပြောတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ခြေတို့ကအတန်အတွက်ကိုခုမှစပြီးတော့ပေါ့လောက်တယ်ပြိုင်နေပေါ့နော်ခုမှစပြီးတော့ပြိုင်နေကလေးတွေအနေနဲ့နောက်ဆုံးအတန်လေးတွေအတန် track လေးတွေကိုတေချာလေးs ဆိုလဲ s အတန်ပေါ့နော်အတန်လေးပြီးရင်အတန်လေးတွေအတန်လေးတွေအတန်လေးတွေအဲ့ဒီအတန်လေးတွေကိုပြီးအောင်ဆိုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါကအတန်ထွက်ဒါနည်းနည်းလေးပေါ့နော်ဟို practice လောက်ထားတဲ့ကလေးတွေလောက်တော့ကိုကမကောင်းမြင်မဲ့လို့ရဒါပေမဲ့လို့အတန်ထွက်လေးတော့ဒါနည်းနည်းလေးမှန်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ခြေဒါလေးဖတ်ပြပါမယ်တေချာလေးနားထောင်နော်နားထောင်ပြီးတော့လိုက်ပြီးတော့လိုက်ဆိုကြည့်လို့ရတယ်ပြီးရင်လိုက်မှတ်လို့ရပါတယ် Every day I follow a routine that helps me stay healthy I usually wake up at 6 o'clock in the morning. After getting up, I brush my teeth, wash my face, and do a little exercise. This makes my body strong and keeps me fresh. After that, I eat breakfast with my family. Breakfast is very important because it gives me energy for the whole day. After breakfast, I get ready for school. I packed my school bag with both notebooks and stationery. I go to school by bus or sometimes on foot. At school, I attend lessons and learn many new things from my teachers. During the break, I play with my friends and we enjoy snacks together at the canteen. My school finishes at 3 o'clock. After school, I return home and take some rest. After taking the rest, I usually do my homework carefully. If I have free time, I read storybooks, draw pictures, or watch cartoons. In the evening, I help my parents with household chores like watering the plants or cleaning the floor. At 6 o'clock, I have dinner with my family. After dinner, my family spends some times together. Before going to bed, I brush my teeth again and pray. Every activity may look simple, but they make life healthy, happy, and meaningful.
အဲ့တော့ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ရေချိုးတာညနေပိုင်းရေချိုးတာလေးကြမ်းခဲ့တယ်ဒါဆိုရင်ကိုယ့်ဘာကိုထည့်ရေးလို့ရတာပဲလေနော် I take a bath ဆိုပြီးတော့လေကျတို့ထည့်ရေးလို့ရတယ်ကိုကစာကြောင်းလေးတွေကိုအတိတ်ပဲလေးမင်းင်းလေးတွေတည်ထားမယ်ပေါ့စကားလုံးလေးတွေတည်ထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ထက်တက်ပြီးတော့ကိုကဖြည့်ရေးလို့ရတယ်စာလုံးနှလုံး200ကျော်လဲဘာမှမဖြစ်ဘူးကိုရေးလို့ရတယ်နော်โอเคဒါဆိုနောက်တစ်ခုကြည့်အောင် home home is เนาะဒါ home နဲ့ is နဲ့then တွဲကတ်သွားတယ်เนาะ sorry ပါခွာရင်เนาะ home is the most special place in my life it is where I live with my family and it is full of love and care my home is not very big but it is comfortable and clean it has a living room bedrooms a kitchen a dining room a garden and a bathroom in the living room my family sits together and watches television. We talk each other. In the kitchen, my mother cooks delicious food for us. My mother always cooks healthy food. My bedroom is my favorite place. I keep my books, toys, and clothes there. I also have a small desk where I do my homework. In the dining room, we have meals together. In the garden, my father grows the plants, flowers like jasmine, roses, and orchids. He always waters the plants and flowers. The flowers are very beautiful. At home, I help my parents with chores like sweeping the floor, watering the plants, and washing dishes. On weekends, we clean the house together. This makes our home look neat and tidy. Sometimes we celebrate birthdays and festivals at home. These moments are full of joy and happiness. Home is not just a building. It is a place of love, safety, and comfort. No matter where I go, I always feel happiness when I am at home. I love my home because it is the heart of my family life. That's enough. Healthy habits. Healthy habits are very important because they keep us strong, healthy, and happy. Every morning I wake up early and brush my teeth. Then I wash my face and eat a good breakfast before going to school. Breakfast gives me energy for the day. I try to eat vegetables and fruits every day because they are good for health. Drinking enough water is also very important, so I drink 8 glasses of water. I avoid eating too much junk food or sweets because they can make us sick. Exercise is another healthy habit. I like riding my bike and playing football with my friends. Sometimes I go swimming with my family. Exercise keeps our body active and makes us feel fresh. Good sleep is also necessary. I go to bed early so I can wake up easily the next morning. Cleanliness is another part of healthy habits. I wash my hands before meals, take a bath every day, clip my nails every weekend, and keep my clothes neat. To keep everyone safe, I always cover my mouth and nose when I have got a cold and a cough. Healthy habits help us to study well and enjoy life. If we are not healthy, we cannot focus on school or play heavily. That is why I always try to follow good habits and avoid bad ones. Okay, now School is one of the most important places in my life. It is like my second home because I spend many hours there every day. My school is not very big, but it is beautiful and clean. It has classrooms, a library, a computer room, a principal office, a garden, a playground, and toilets. The garden is in front of my classroom. It has lots of plants like roses, jasmine, and orchid. Plants ဖြစ်သွားတယ်ဒီမှာ flowers လို့ထည့်လိုက်ပေါ့နော်တကယ်လို့ plants ထည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကတော့ zero ဘာတွေထည့်လို့ရလဲ plants တို့နော်တခြားသော plants လေးတွေထည့်လို့ရပါတယ် Every morning we stand in line and sing the national anthem. Then we go to class and study different subjects like English, Math, Science, Myanmar, Social Studies, Moral and Civic, Art, PE, Life Skill, and Music. Our teachers are very kind. They teach us not only lessons but also good manners. During break time, I play with my friends in the playground. We run, laugh, and sometimes share snacks.
Our school has a small canteen. I buy some snacks at there. I enjoy those happy moments a lot. After school, I usually go to the library to read storybooks. The library is my favorite place because I love reading. My school also holds events or events. You can pronounce events or events like sport day, school family day, concerts and competitions. On school family day, I sing and dance on the stage. My parents come and cheer me. These events make school life fun and exciting. School is not just a place to study. It is a place where we make friends, learn values, and prepare for the futures. I love my school very much, and I am proud to be a student there. Okay, that's another good. Rules. Rules are important in our life because they keep everything in order. At school, we have many rules. We must wear the school uniform, respect teacher, and not fight with classmates. We mustn't play in the corridor. We must take out the rubbish in the bins. We also need to keep the classroom clean and listen carefully during lesson. In the library, we must be quiet. We must return books to their proper places. These rules help everyone learn in a peaceful way. At home, my parents also make rules. I must finish my homework before watching TV or playing games. I also help with cleaning the house and keeping my room tidy. I must wash my hands before and after eating. If I do not follow the rules, my parents get upset because rules are for my own good. In the public places, there are traffic rules. People must drive carefully, wear helmets, and cross the road at the right place. People must walk on the pavement and look to the right and to the left before the crossing road. If we break these rules, accidents can happen. Sometimes children think rules are boring, but without them, life would be full of problems. Rules teach us discipline, respect, and responsibility. They guide us to be good students, good children, and good citizens. That is why I always try my best to obey the rules in school, at home, and in public places. ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် at the park ပန်းခြံတွေမှာ swimming pool နော် swimming pool တွေမှာ the swimming pool ပြီးရင် at the cinema နော်ဒါတွေမှာအဲ့ဒီ rules တွေပါထည့်ရေးလို့ရတယ်ဒါဆိုအဲ့ rule အမှားတွေရောကိုကဘာမလုပ်ရဘူးလဲလုပ်ရမှာလဲဆိုတော့စသည်ဖြင့် must တို့ mustn't တို့သုံးပြီးတော့ပေါ့နော်ဒါလေးနဲ့ရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေကိုရဲ့ဒီ essay တွေကအများကြီးပွားလာမှာဖြစ်တယ်နော် okay နောက်တစ်ခုကြည့်ကြည့်အောင် Okay, next past events. I have many past events that I will never forget. One of the best events was my birthday party last year. My parents prepared a big cake and decorated the house with colorful balloons and streamers. My friends came to my house and we played games together. We sang songs, danced, and shared delicious food. I felt very happy when everyone sang the birthday songs for me. And I made a special wish before blowing out the candles. Another past event was our school trip to the zoo. We went there by bus and sang songs along the way. At the zoo, I saw elephants, lions, tigers, and playful monkeys. The monkeys made us laugh because they jumped and swung from branch to branch. I also saw colorful birds, crocodiles, and a tall giraffe eating leaves from the tree. It was very exciting and I learned many things about animals. I also remember the day I won a prize in the school quiz competition. At first, I was nervous, but my teachers encouraged me. When I answered the questions correctly, my classmates clapped loudly for me. I felt proud of myself and thankful to my teachers. Perseverance are very important in life. They give us happy memories and also teach us lessons. They are treasures in my heart that I will always keep. အဲ့တော့ဒီနေရာမှာချစ်အပိုက်ကလေးခွဲမထားအောင်เนาะအပိုက်ကကြတော့ I ကနေပြီးတော့ candles တီးတာဒါ first paragraph เนาะ another ကနေ animals တီးက second paragraph ပြီးရင် I ကနေအောင်ဆုံး teachers တီးကဒါ third paragraph ပြီးရင် perseverance ကနေ keep တီးကဒါ the last paragraph ပေါ့เนาะ paragraph လေးခွဲပြီးတော့ရေးပြပါ
Okay, next, seasons and weather. In Myanmar, there are three main seasons. They are the hot season, the rainy season, and the cold season. Each season has its own weather and gives us different experiences. First, the hot season usually starts in March and lasts until May. During this time, the weather is very hot and the sun shines strongly every day. People wear light clothes. Light clothes mean ဒီမှာじゃပေါ့ပေါ့ပါပါအဝတ်စားတွေလို့ဆိုလိုချင်တာเนาะ Drink a lot of water and eat ice cream or cold juice to stay cool. Sometimes it is difficult to study in the afternoon because of the heat. However, in the evening I enjoy playing outside when the air is a little cooler. Next comes the rainy season, which starts in June and continues until October. The rain falls almost every day, and we need umbrellas and raincoats. The fields, trees, and flowers look green and fresh. Farmers work in the fields during this season because it is important for growing crops. Sometimes there are heavy rains and flood, but it is also fun to listen to the sounds of raindrops. Finally, the cold season begins in November and ends in February. The air is cool and fresh. People wear sweaters. Sweaters, jackets, and scarves. I love drinking hot soup and sleeping under warm blankets. Winter mornings are very peaceful. In conclusion, the seasons and weather affect our clothes, food, and even our activities. Each season is beautiful in its own way, and I enjoy experiencing all of them. Okay, now family and friends. Family and friends are the most important people in my life because they give me love, happiness, and support. My family always takes care of me and guides me to do the right things. My parents work hard every day to provide food, clothes, and education for us. They also teach me how to be honest, kind, and responsible. My brother and sister are my playmates. Sometimes we fight over toys or small things, but we quickly forget each other because our love is stronger than our arguments. Friends are also very special in my life. At school, I have many friends who study and play with me. We share snacks during break time, help one another with homework, and laugh together on the playground. Good friends are like another family because they make me feel happy and safe. Family and friends make life joyful and meaningful. When I'm sad, they comfort me with kind words. When I'm happy, they celebrate with me. Without them, life would be lonely and boring. I also learned many lessons from my family and friends, such as kindness, respect, and sharing. They are treasures that many cannot buy, and I will always love and care for them. Truly, they are not the reason I smile every single day. Next, future plans. The future plan is very important for everyone, and I have many plans for it. First of all, I want to study hard and get good grades. Education is the key to success, so I must focus on my lesson and never give up. In the future, I want to be a teacher because I like helping others. Teaching is a very noble job. Teachers share knowledge, give guidelines, and help students become good people. I do not stand in front of a classroom one day, teaching children with love, and seeing them improve day by day. Another plan for my future is to travel around the world. I want to visit famous places, meet new people, and learn about different cultures. Traveling will give me knowledge and unforgettable experiences. I also want to help my family. When I grow up, I will buy a nice house for my parents and take good care of them. At the same time, I will try to live a healthy life by exercising, eating good food, and staying positive. Even though the future is not certain, planning helps us work harder today. I believe that if I study well and try my best, my future will be bright, happy, and successful. Okay, နောက်တစ်ခုကတော့ request are
polite ways of asking someone to do something. We make requests every day at home, at school, and in public places. When we make a request, it is important to use words like please and could you. Polite words make other people happy to help us. At home, I often make requests to make parents. For example, say please help me. Please help me with my homework, or could you buy me a new book? My parents also make requests to me. They ask me to clean my room, water the plants, and take care of my younger brother. When I do these things, our home becomes nicer and happier. ဒီနေရာမှာကျတော့ဒီ grade 5မှာအရှိမ request တွေရှိရနော်ဘာလေးလုပ်ပေးနိုင်မလားအဲ့မှာတော့can you ပေါ့နော် can you နဲ့သုံးနိုင်များတယ် can you clean the bathroom, can you clean the floor, can you sweep the floor စသည်ဖြစ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးလေးတွေနဲ့လည်းကျတော့ဒီမှာနမူနာအနေနဲ့လည်းထည့်ပြီးတော့ရေးပေးလို့ရတယ်ပေါ့နော် grade 5က request တွေကိုထည့်ပြီးတော့လည်းရေးလို့ရပါတယ်when I do these things, our home becomes nicer and happier. Okay, now at school, I make requests to my teacher and friends. I may ask my teacher, may I go out please? Amale, may I go to the restaurant please? Tell you, I also request my friends to share pens, borrow or snack. Amale, may I borrow your pencil please? May I borrow your pen? May I borrow your pen? May I borrow your eraser? May I borrow your ruler? Sometimes they ask me for help too, and I am glad to say yes. Requests make friendship stronger. In public places, people request help from shopkeepers, bus drivers, or doctors. Everyone feels better when we ask politely. In conclusion, requests are very useful in our daily life. They show respect, kindness, and good manners. If we always make polite request, we will have good relationships with others. Okay, stories. Stories are Stories are very interesting and important in our lives. When I was young, my grandmother used to tell me stories before I go to sleep at night. Some stories were about animals and some were about clever children. These stories always taught me good lessons like being kind, honest, and brave. At school, teachers also read stories to us. First, they choose simple stories that are easy to understand, then they explain the meaning. I remember one story about a rabbit and a tortoise. The rabbit was fast, but he was lazy. The tortoise was slow, but he worked hard. Finally, the tortoise won the race. This story taught me not to be proud and to try my best. I also enjoy reading storybooks. Sometimes I read fairy tales and sometimes I read adventure stories. At school, there's a library. I always read books as there. When I read, I feel like I am visiting new places. I meet new characters, and I learn many new words. Stories are not only for fun, but also for learning. They give us imaginations, happiness, and knowledge. Without stories, life would be boring. That is why I love listening to stories and reading them every day. Okay, that's it. Next, traveling. Traveling is one of the most exciting activities in life. It gives us new experiences and teaches us many things. I like traveling with my family because we can spend time together and enjoy different places. One of my favorite trips was to the beach. I went to the beach with my family. I went to there by bus. The sea was blue and the sand was soft. My sibling and I built sandcastles and collected seashells. We also swam in the water and ate fresh seafoods in the seas layer. I looked at the sunset. It was a very nice view. It was a wonderful trip. Another time we went to the mountain. The air was cool and fresh. We climbed hills, saw waterfalls, and enjoyed the beautiful views. It was peaceful, and I loved listening to the sound of birds. I really liked the nature. Traveling is not only about fun, but also about learning.
We learn about new places, new people, and their culture. Even short trips to nearby towns are enjoyable because they give us a change from daily life. In the future, I want to travel to other countries and see famous places like the Eiffel Tower and the Great Wall of China. Traveling makes life more interesting and gives us memories to keep forever. အဲ့တော့ဒီမှာခြေက essay 10 ပုဒ်ကိုဖတ်ပြပေးသွားတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီ essay တွေကိုကလေးတွေကိုလည်းဖွင့်ပြလို့ရတယ်။ဖွင့်ပြတဲ့အခါမှာသူတို့ကိုယ်တိုင်နားလည်နေလားနားလည်နေရင်ဒါက grade 5ရဲ့ level နဲ့ကိုက်နေပါတယ်။နားမလည်သေးဘူးလုံးဝဒါကြီးကကြက်ရမယ်ဒီဟာဒီ sentence တွေကဘာမှသိမနေဘူးဆိုရင်တော့ဒါကပြန်ပွဲဝင်ဖို့ကအဆင်သင့်မဖြစ်သေးတဲ့ကလေးပါနော်။ Okay ဒါဆိုရင်ဒီချေတို့နောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေမှာပြန်ပြီးတော့တွေ့ပါမယ်။ Bye bye. See you in the next video.